Wchodzimy na Wallace Monument, który zbudowany jest na górze zwanej Abbey Craig. Ile metrów ma wieża, robaczku? Wiesz może? 67 metrów. 67 Wcale nie tak dużo, nie? No. Może być. 60. Myślisz, że damy radę? To są wilki? To chyba nie tylko wilki. To jest niedźwiedź, wilk, ryś i... To jest drzewo. A to jest, tak, to jest drzewo. Możesz tutaj zdjęcie? Zdjęcia? Ty tutaj masz dużo zdjęć, wiesz? No, albo dwa. No dobrze, to zrobię. Tutaj zostały odnalezione szczątki walenia datujące około 5000 lat przed naszą erą. Ale ja to wiem jak wejść. I tutaj mamy oto tego walenia, który prawdopodobnie tak wyglądał bardzo dawno temu. Dobrze, idziemy dalej. Szef mówi, że idziemy dalej, to idziemy. I znowu zwierzątka. Oczywiście. Nie dosiadasz świni tym razem? Okej. Brawo, pięknie. To jest świniaczek. Te zwierzątka są tutaj, aby upamiętnić rolnictwo szkockie. Rolnictwo szkockie zaczęło się około 3800 lat przed naszą erą. Zgodnie z legendami i odnalezionymi szczątkami różnymi. Tutaj są krowy szkockie, to na których siedzisz. Co ty, buzi jej dawałeś? A tu jest owieczka. To jest owieczka. A właściwie chyba baran, bo ma bardzo długie rogi. Mam rację, bo to jest balan. No, oczywiście, że masz rację. A powiedz mi, jak się nazywa ta krowa szkocka tutaj po szkocku? Ku. Normalnie się mówi cow na taką zwykłą krowę, a ta się nazywa ku. No. Następny pomnik. Pomnik Kowala tym razem. Proszę bardzo. Szkocki kowal. Ma tutaj kowadło. I tutaj wiadomo, że około 2000 lat przed naszą erą kowalstwo szkockie się rozpoczęło. Prawdopodobnie. Idziemy dalej. Dałeś mi zdjęcie? Cóż to jest? Nie wiem. O, a tutaj? Tak. Tutaj mamy taką figurę. To jest orzeł, prawda? Ale dawno tego nie widziałem. No, my nigdy tego nie widzieliśmy. Próbujemy z każdej strony to popatrzeć, ale to drzewo trochę... Co to jest, kangur? Jak myślisz, co to jest? Idziemy bliżej. Dzień dobry. Nie, to sarenka, ale numer. Kalenka. Kangur, ale... A tutaj jest wiewiórka. Tu jest ptactwo, jest dzięcioł, jest... Sowa może? Co to może być, to brązowe? Ten ptaszek brązowy? To oczywiście orzeł. A z tej strony znowu wiewióreczka. Czy króliczek? Króliczek, oczywiście, że króliczek. A to? A to są skrzydła pewnie następnego orła.
A tutaj słychać, że coś tutaj w krzaczorach nas za nami chodzi. Jakiś ptaszek albo myszka? Idziemy. Dobrze, idziemy z powrotem w górę. Tutaj jest skrót. Można by tędy iść skrótem, tylko że to będzie znacznie ciężej. A możesz zrobić świetne. Następny punkt robienia zdjęć. To jest oto model wyrzeźbiony za mostu w Stirling, o który walczył nasz William Wallace. I chyba to jest ulubiony punkt robaczka, prawda? Pięknie ptaszki śpiewają. Co, widzisz jakiegoś ptaszka? Widziałem. Widzisz coś? Nie, nie widzę. A gdzie widzisz ptaszka? Tak? O proszę. Ścieżka jest piękna. Jest zielono. Są kwiatki. Na wiosnę to zazwyczaj kwitną żonkile. Piękne, żółte i białe żonkile. Teraz już przekwitły o tej porze roku. Ale i tak jest pięknie. Bardzo zielono, bardzo... Można by było tutaj odpocząć fajnie. Gdyby nie to, że jest dużo turystów, nie? Piękne paprocie. Tak naprawdę to idzie się kilka minut. Nie zajmuje tak długo dojście. My oczywiście się zatrzymywaliśmy po drodze, nie? Tak. Ale jak się chce, jak się ma kondycję, taką jak robaczek, to się da radę w 10 minut, nie? Tak. No. No tak może być. Niektórzy nawet wcześnie rano albo po sezonie przychodzą tutaj sobie pobiegać. Albo po tym lasku, albo tutaj pod górę. A to już muszą być twardziele. No. Nasz punkt docelowy. Proszę? Nie, już jest za późno, wiesz? Dzisiaj nie, ale pójdziemy do środka. Wieża ma 67 metrów. Wchodzi się nią schodami. 246 schodów na górę. I po drodze są, zdaje się, 3 sale, w których są wystawy. W jednej są wystawy dotyczące historii z tego okresu, z okresu, kiedy William Wallace żył. Jest jego miecz, który ma prawie 3 kg wagi i 1,63 metra długości. A tutaj jest sam William Wallace. Właściwie to jego pomnik. Jego rzeźba. Czy uda nam się to przybliżyć? Uda się. Tak podobno wyglądał. Piękne widoki. Na innym piętrze, w innej sali jest tak zwana sala bohaterów, czyli pokazują wielu szkockich bohaterów, zaczynając od Williama Wallace'a, kończąc na bardziej współczesnych. A tutaj tak wysoko. Chyba źle widać pod takie światło. Tutaj się wchodzi. Jest nawet herb szkocki. Tutaj jest sklepik, można kupić pamiątki w tym miejscu. A tutaj jest właśnie wieża, wejście na wieżę. To są właśnie z tej strony widać schody po lewej stronie.
To jest właśnie klatka schodowa i takie malusieńkie okienka. Takie trochę klaustrofobiczne, no ale... I oto zaczynamy wędrówkę. Dalsza część 246, tak? Jak jesteśmy wysoko. Tak oto wyglądają schody. O wow. To jest właśnie wspominana sala bohaterów. Tutaj oto William Murdoch, który był inżynierem i wynalazcą światła, lampy gazowej. Pan Watt, albo inaczej Watt. Adam Smith. Czyżby to ojciec ekonomii, tak zwany? Robert de Bruce, król. I Robert Burns, poeta. Tak oto wyglądały pola i krajobraz w tamtych czasach, a dzisiaj właśnie, uwaga, wygląda to tak. Znacznie więcej zabudowań. Tutaj widać broń z tamtych czasów. Wow, nieźle, co? Panorama. Widać nasze góry. Gdzie jest Aloha? Daleko. Daleko. Aloha jest gdzieś tam? Albo tam? Trudno powiedzieć. A, tam widać hutę szkła. Tutaj jest huta szkła. Nie, ale widać wioskę, która się nazywa Cambus Kenneth. Tak, tutaj oto jest wioska Cambus Kenneth. Widzimy most? Ten most, o który nam chodzi? Poczekaj. Poczekaj. Tu jest zamek, tak. Tu oto zamek na wzgórzu. Czy my już tego nie widzieliśmy? Czy ja mam déjà vu? Chyba mam déjà vu. Co to jest, robaczku? Powiedz mi. To jest Wallace Monument. Frank i Harold pochodzili z okolic Londynu, ale przeprowadzili się do Balfron, wioski niedaleko stąd, w 1882 i w 1907 założyli firmę inżynierską Grampian Engineering and Motor Company w Causeway Head, czyli tam poniżej punktu widokowego. Tak, i tam zbudowali swój pierwszy samolot w 1908 roku. Niestety ich samolot nie przetrwał. Było dużo problemów. Przede wszystkim taki, że nie mogli z nim wylecieć, wystartować. Ale rok później wszystko się zmieniło i wystartowali na wysokość 13 stóp. I wylądowali po 80 yardach na polach w Causeway Head. I to był pierwszy szkocki lot, prawdziwy lot. Dlatego mamy tutaj piękną rzeźbę upamiętniającą jednego z braci, który stoi ze śmigłem. I tutaj jest prawdopodobnie jego samolot. Tutaj przedłużyli linię kolejową po to, żeby przywozić materiały do budowy
wieży Williama Wallace'a. Chodźmy dalej. Ta góra jest świetna na kondycję. I znowu zwierzątka. Pilot oblatywacz. Jesteś jak ten lotnik tam na górze?